Tá fáilte romh chuig scéal an lé. Is mis Marcus agus seo scéal faoi mac Tíre agus conín cliste. Bhí an lá caite ag Michael mac Tíre a mu ag siúl. Nuair a tháinig sé abhaile, doscail sé an doras tosaí. Tá sé an a ríis, a déir sé. An bula sin. Tá rud éigean tréis teachtas teach am a thach. Tá an trón is fear san thoréise gomsa, a déir Michael agus é ag caithfh súl faoin labba. Ní féidir le rud ar bé teachtas teach an seo in an is dom. Ach ní raibh aine an. Seo an tríú ór a tharla sé seo, a déir Michael agus é an chrosta. Well, ní tharlóidh sé a ríis. A mairech, ní bhaidh mé ag dul amach ag siúl, fanhí mé an seo agus rachí mé a bholach. An mhaidin dar gion is teach sa fut amór sa chiistin le Michael. Dan sé agus dan sé. Faoi dheire. Chúla sé an doras á oscailt go máil córamach. Chúla sé cosa beaga ag siúl isteach. Chúla sé rud éigean ag léim sús ar an mórd. Dordaí Michael a cheann, go bhfeicfeadh sé céirbhé an cuairteoir dána. Conín, a déir Michael leis féin, conín mór blasta, éon é hí an siúd an airde ar má bhórd. Amach de léim as an buta le Michael. Tá fáilte rót, a déir sé leis an gconín. Tá tú díreach in am don dinéir, béla álinn conín verthe. A bhac Tíre, a déir an conín a gáthúil ar lethe. Ná hí mé, má sé do lé, is conín anspéisialta mé. Haring an conín amach paca cártaí. Piúch amach ceann, a déir sé, ceann ar bé. Bhain sé sin siar as Michael. Seo leat, a déir an conín a ríis. Bhí íana ar Michael. Hín sé amach a lappa agus phioc sé cárta. Fogsáil an conín na cártaí, siar is an níorló, sús agus an nús, an nún agus an nál. Sin é a cheansa, a déir sé le Michael agus é ag sá cárta isteach an na fus. Is fear huit, a déir Michael. Carólam tú an clás sin. Sin rún, a déir an conín. Ná ráit mé leat gur conín speisialta mé. Conín an Draíochta. Ón lá sin amach, dan an conín sa teach le Michael. Chaithan mac Tíre an gíomhra fada doracha ag déanamh iontais den na clasa iontacha a bhí ag a chara nua. Carúil a bannam don conín. Bhí sé féin agus Michael sonna sása le chéile. Ach, nuair a tháinig an tarach, tháinig uaignas mór ar charúil. Ní ra fánn ihe ar bithir, níor chudail sé néil san ihe, ní ra sé i ggéire fiú clás Draíochta dhéanamh. Céirt atá ort a charúil, a déir Michael leis. Ní coinín beag óg mé níos mó, a déir Carúil. Tá sé an am agam pósa. Pósa, an a déir Michael agus é ag imimeachta amach ag siúl. Pósa. Nuair a tháinig Michael arás ón na hiúlóid, céird a bhí leis ach conín álinn buinin. Cuomha a bannam dí agus behear go raibh sí féin agus Carúil an mhór le chéile. Fós an bhirt agus níor bhada ina dhíos sin go raibh an áit lán le coiníní beaga bána. Bhí Michael an tóga leo ar fad. Ba bhrá leis sí siar ina chathair tróna agus scéile léamh don na coiníní beaga. Ní ra fatís ar béthir na rudaí beaga bána roimh an mac Tíre. Le ceann eile dúine Uncle Michael? Dearadís nuair a bhíoch an scéal críochnathe. Ceann beag gear eile, má sé do thoilé. Bhí Michael an sásta le na héal rúnda nua. Ach, níor an a héal nua ina rún na bhád. Lá amháin, bhí Michael ag teacht abhaile ón marga, nuair a chas sé ar grúpa mór mac Tíre a bhí ag fannacht leis ar imol na foríse. A Michael a bhac bán, a déir mac Tíre mór amháin, is fada nach bhacamar thú. Is cearhain an is an nolig, a déir an mac Tíre mór.
Is gear is tócha a déir Michael. Agus mlíana is tosa a bhaid a cócrocht don na mic tíre nach tú. Is tócha a déir Michael ríis. An fear go mai conín agin don dinéir a déir an mac tíre mór. Ó, ní éitin é sin a ráliamh a déir Michael ag ar a strís ghaire a chunáil ar a bhéil. Rún é sin an digan sibh. Táimid ag súl go mór leis a déir an mac tíre mór. Nach bhfuil a bhuachlaí. Lig na mic tíre eile liú mór gaiire asta. Ré Michael bocht an bailach ar fad ó bhaile. Tá deire linn a déir sé. Dinne sé an scéal scanrúil de charúil agus de chuomheh. Ná bíoch báirt ar béthart a déir carúil. Caithí tú cuoine gur conín speisialta mise. Nis, nuair a thiocca ihe nolig baimid réitethe. Tioccí na mic tíre eile agus ba an ihe agin. An ihe a déir Michael agus é beagnach a cuoine. Tháinig an ihe mór. Ag a 7 chlog búlú cnág ar an doras. Táimid an A déir na mic tíre taobh mu. nolig honna Michael. Nolig honna dí féin a cháirde. A déir Michael. Isteach libh ón bhuacht. Tásúla go bhfuil ocras oribh, conín beirithe a bhaid agin don dinéir. Las Michael an tinine faoin bot ó mór. Ní bhaid an dinéir a bhád an is a bhuachalí. A déir sé agus é ag legan an chlár an ús ar an bota. Ach ribh sin tá rud éigean speisialta réite agam díomh. Anis a déir Michael leis an mac tíre mór. Peog cárta, ceann ar bith. Thosaí sé ag boxáil. An nún is an ná leis na cártaí, sús agus an nús leo, séir agus an níir. Bhí na mic tíre faoi ghríocht aige. Nach bhfuil sé an am don dinéir a déir an mac tíre mór ór a chligean í sin. An nún leo ar fad chuig an bota. Bhain Michael an nús an chlár mór trom. Bhí an tuisce ag beirú, ach ní raibh conín ar bith deán. Caithí gur leá siad a déir Michael. Bhí an teasrá ard agus bhí na coníní fáca an a bhád rá ada. Nach mise an tamadán. Amach an doras leis na mic tíre. Níl clú ag Michael faoin gcócrocht a déir an mac tíre mór, ach bí a caint ar chleasa Draíochta. Well, sin an scéal faoin mac tíre agus an conín cliste. Slán agaí.